Iawn, wel, i rhai nhw chi sydd falle ddim wedi bod o gwmpas, i ni ar hyn o bryd yn mynd trwy yr efengil Marc. A felly, os oes Beibl gyda chi, allwch chi droi at Marc, penod 6, neu bydd y darlleniad ar y sgrin. A mae gyda ni ddarn hynod o adnabyddus heddi, sef hanes porthi'r 5,000. A felly, dyn ni yn Marc 6, adnod 30 i 44. Marc 6, adnod 30. Daeth yr apostolion ynghyd at Iesu a dweud wrtho am yr holl bethau yr oeddent wedi ei gwneud a'i dysgu. A dywedodd wrthynt, dewch chwi eich hunain o'r neilltu i le unig a gorffwyswch am dipyn. Oherwydd yr oedd llawer yn mynd a dod ac nid oedd cyfle iddynt hyd yn oed i fwyta. Ac eithant ymaith yn y cwch i le unig o'r neilltu. Gwelodd llawer hwy'n mynd a'i hadnabod, a rhedasant ynghyd i'r fan dros y tir o'r holl drefi a chyrraedd o'i blaen. Pan laniodd Iesu gwelodd dyrfa fawr, a thosturiodd wrthynt am ei bod fel defaid heb fugail, a dechreuodd ddysgu llawer iddynt. Pan oedd hi eisoes wedi mynd yn hwyr ar y dydd, daeth ei ddisgyblion ato a dweud, Ymelly, mae'n unig ac y mae hi eisoes yn hwyr. Gollwng hwy, iddynt fynd i'r wlad a'r pentrefi o amgylch i brynu tipyn o fwyd iddynt ei hunain. Atebodd yntau hwy, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Meddent wrtho, a dim i fynd i brynu bara gwerth 200 o ddarnau arian a'i roi iddynt i'w fwyta? Meddai yntau wrthynt, pa sawl torth sydd gennych? Ewch i edrych. A wedi cael gwybod, dywedasant 5 a 2 bysgodyn. Gwchmynodd iddynt beri i bawb eistedd yn gwmnioedd neu grwpiau ar y glaswellt. Ac eistedd asant yn rhesi bob yn 150. Yna cymerodd y 5 torth ar 2 bysgodyn. A chan edrych i fyny i'r nef a bendithio, torodd y torthau a'i rhoi i'w ddisgyblion, i'w gosod ger bron y bobl. Rhannodd hefyd y 2 bysgodyn rhwng pawb. Bwytasant oll a chael digon. A chodasant 12 basgeidiad o dameidau bara a pheth o'r pysgod. Ac yr oedd y rhai oedd wedi bwyta'r torthau yn 5,000 o wyr. Amen. Wel, i'n atgoffa ni recap bach, i atgoffa ni o le ni wedi cyrraedd. Ym Mhenod 6 yn benodol te, i ni'n gweld fod Iesu wedi bod yn mynd o gwmpas yn sôn am y deyrnas sydd wedi dod yn agos, chi'n cofio? Wedi bod yn sôn fod angen edrych parhau a credu'r efengil. Ac yna, nawr mae wedi bod yn Nazareth, mae wedi cael ei wrthod yn Nazareth, os chi'n cofio, ei gartre lle gath ei fagu. Wedyn mae y disgyblion wedi cael ei anfon mas, os chi'n cofio, i bregethu hefyd ac i alw pobl i edrych parhau. Ac yna wythnos diwetha, fe glywon ni hanes Ioan Fedyddiwr yn cael ei ladd mewn ffordd ofnadw a gweld difrifoldeb a tywyllwch pechod fyna mewn ffordd graffig iawn, ond hefyd yn gweld mor ddall mae dyn yn gallu bod. Un funud mae Herod fyna oedd yn cael ei ddisgrifio i ni bod e'n llawen ac a diddordeb mawr pan oedd Ioan Fedyddiwr yn pregethu am Iesu, ond nawr fod e'n clywed am Iesu yn dod, dyw e ddim yn ceisio Iesu ei hunan. Ac felly gallwch chi ddangos diddordeb mewn rhywun yn pregethu, heb fod y gwir syched yna sydd yn dod oddi wrth yr arglwydd i fod eisiau adnabod yr arglwydd Iesu, a mae eisiau ni fod yn ofalus o hynny. Wel heddi te, fel o'n i'n gweud, a fel dyn ni wedi darllen porthi'r 5,000 neu bwydo y 5,000, dyna mae porthi'n golygu fan hyn. A falle bod y gair porthi yn addas oherwydd fod e'n sôn am y bobl fel defaid heb fugail.
Mae'n adnodau ac yn destun adnabyddus i ni nag yw e. A mae hwnna'n broblem weithiau. Chi'n gallu bod mor gyfarwydd gyda darn bod chi'n gallu colli golwg ar beth sydd yn y darn. A felly dwi eisiau gofyn i chi wir i edrych ar hwn, os allwch chi drio, fel bod chi ddim wedi darllen o'r blaen. Oherwydd mae'n bwysig bod ni'n gweld beth sydd yn y testun, nid beth falle mae'n meddyliau ni wedi casglu sydd yn y testun hyd yn oed. A mae'n dangos lot i ni, a dyma fydd y ffocws ar natur Iesu a natur dyn. Dyna be fyddwn ni'n edrych arno y bore yma. Yn gyntaf natur dynion, natur pobl hynny yw, ei natur ni. Mae'r darn yn dechrau gyda y disgyblion yn mynd yn ôl ar ôl iddyn nhw fod yn pregethu ac yn siarad am yr angen i ydi parhau. A mae Iesu nawr yn dweud wrthyn nhw, dewch chwi eich hunain o'r neilltu i le unig a gorffwyswch am dipyn. Mae'n dweud wrthyn ni, maen nhw wedi bod wrthi yn gweinidogaethu, yn gwasanaethu, yn iachau, pob math o bethau ar ddechrau'r benod. A mae Iesu nawr yn gweld, wel, mae'r gwaith yna'n waith blinedig, yn waith caled. Mae eisiau gorffwys. A mae Iesu hunan, nag yw e, yn yr efengylau yn gosod patrwm i ni. Mae e'n mynd, mae'n cyhoeddi y gair, mae'n dysgu pobl, ac yna mae'n gorffwys. Mae'n aml yn cysgu, a mae'n aml yn treulio amser o'r neilltu ar ben ei hunan yn gweddio. Mae Iesu'n gwneud hynny sawl tro, a mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny, damwain i'w efod e mewn, a nid rhywbeth rhyw side point, ond pwynt pwysig o ran trefn bywyd, i ni ddim yn gallu gweinidogaethu trwy'r amser. Hynny yw'n gallu bod yn cyhoeddi gair Duw neu'n rhannu am yr efengyl trwy'r amser. Oherwydd, i ni'n bobl ddynol, i ni'n bobl sydd yn blino, i ni'n bobl sydd, os i ni yn gwneud hynny, yn mynd i losgu allan. Ac felly, mae'r arglwydd Iesu yn gweld y blinder ynddyn nhw, ac yn fwy na hynny, chi'n sylwi beth mae'n dweud yn y darlleniad. Mae'n dweud wrthyn ni bod nhw mor brysur, bod nhw heb fwyta eto, oherwydd adnod 31, oherwydd roedd llawer yn mynd a dod ac nid oedd cyfle iddynt hyd yn oed i fwyta. Nawr, beth sy'n digwydd os dyn ni ddim yn bwyta? Does dim egni gyda ni. Os oes dim egni gyda ni, fyddwn ni ddim yn gallu mynd ati i ddysgu pobl am yr efengyl. Mae'n syml iawn, mae'n swnio'n fydol iawn ac yn basic iawn. Ond eto, mae e'n bwysig. Nag yw e, bod ni'n gweld ein hunain fel enaid a corff yn un person, ac felly bod ni'n gofalu am ein hunain. A mae rhaid i fi fod yn onest, fi'n teimlo'n rhagrithiol hyd yn oed yn dweud hynny. Oherwydd dwi'n ymwybodol fod hwnna'n un o'r problemau yn y mywyd i, bod fi ddim yn gofalu am ein hunain yn ddigonol o ran hyn. Ac felly mae i gyd, dwi ddim yn siarad gyda chi, siarad gyda ni. Bwysig iawn cofio hynny wrth gwrs. Ond bod ni'n gweld mae gair Duw yn glir iawn bod angen i ni edrych ar ôl ein hunain. A fan hyn, mae Iesu'n edrych ar ôl y disgyblion ac yn dweud, chi angen hoi fach, chi angen amser o'r neilltu. Ond nid just rhyw fath o amser i re-energise a cael nap, ond hefyd, wrth gwrs, amser i dreulio, amser gyda'r arglwydd. Amser mewn gweddi, amser i fyfyrio ar air Duw. Dyna'r math o recharge ysbrydol sydd eisiau. Mae eisiau hynny arno ni a mae eisiau'r corfforol arno ni. A mae eisiau ni ofyn y cwestiwn yna, ydyn ni'n gwneud y ddau beth? Yn ymlacio'n gorfforol, yn gwneud yn siŵr bod ni ddim yn gor-wneud pethau, cofio mae pobl ydyn ni, ond ar yr un pryd, ein bod ni'n cofio'r angen i edrych ar ôl ein hunain yn ysbrydol. Hynny yw bod ni'n troi at y gair yn gyson, gadael i'r arglwydd ymwneud â ni, mwyn i ni wedyn ymwneud â pobl eraill trwy y gair. A mae wastad yn bwysig felly bod ni'n cael ein atgoffa, dyn ni'n bobl meidrol. Ni'n bobl sydd yn wan, yn colli egni ac angen gofalu am ein hunain. Gweddiwch y bydd gyda chi'r cydbwysedd, y balans cywir yn eich bywydau chi, pan mae'n dod at weinidogaethu ac at edrych ar ôl ein hunain. Mae pobl a falle temtasiynau gwahanol fyna, os chi'n dychmygu tightrope, mae rai pobl yn mynd i bwyso un ochr yn fwy falle ar wneud gormod, a rhai pobl falle yn mynd i bwyso gormod ar yr gorffwys gormod. Mae rhaid i chi adnabod eich hunan a gofyn i'r arglwydd am ddoethineb ac am arweiniad am y pethau yna. Mae'n atgoffa fi o yr ardd yn Gethsemane pan mae Iesu'n galw Pedr a Iago a Ioan i wylio mas, chi'n cofio, pan mae'n mynd i weddio, a mae mewn tristwch mawr a poen mawr, hyd at farw mae'n dweud yn y testun. A fyna mae'n
rhybuddio nhw ac yn atgoffa nhw, mae'r ysbryd yn barod, ond mae'r cnawd yn wan. Mae'r ysbryd yn barod, ond mae'r cnawd yn wan. Mae eisiau ni adnabod hynny yn ein hunain. Ond yn fwy na hynny, cofio fod yr ysbryd lan yn gallu rhoi nerth i ni a'n cynnal ni hefyd. Dyna'r pwynt cyntaf ein natur ni. Nesaf, natur Crist. Byddwn ni'n gweld mwy o natur ni mewn munud hefyd. Ond natur Crist. Felly mae Iesu a'r disgyblion yn neidio ar gwch mwyn mynd i rwle tawel i gael hoi fach, reit? Ond maen nhw wedi dod yn chydig bach o celebrities erbyn hyn, a mae pobl yn ei adnabod nhw. A maen nhw yn mynd rownd y llyn ac yn cyrraedd lle maen nhw'n mynd i fynd, y lle tawel yma, cyn iddyn nhw gael chans i gyrraedd yna. A felly erbyn iddyn nhw gyrraedd y lle tawel yma, dyw e ddim mor dawel rhagor. A fel mae'n digwydd, mae o leia 5,000 o bobl yna. 5,000 o bobl wedi cerdded o gwmpas. Meddyliwch am hynny am funud. 5,000 o bobl wedi mynd yr holl ffordd o gwmpas mwyn clywed un dyn yn siarad. Maen nhw wedi blino, maen nhw eisiau llonydd, maen nhw eisiau cysgu, maen nhw'n ymwybodol. Nawr fi'n meddwl o'i angen nhw. A mae'n debyg bod Iesu hefyd wedi blino. Mae e'n mynd gyda nhw i'r lle tawel yma. Ond pan mae'n gweld y dyrfa, beth mae'n dweud wrthyn ni? I fi, dyma pinnacle y darn gyda llaw. Mae'n dweud fod Iesu'n tosturio tuag atyn nhw. A mae bod e'n gweld nhw fel defaid heb fugail. Nawr, mae rhaid i fi weid fan hyn, fi'n credu bod y gair Saesneg yn well, compassion. Nid mercy, ond compassion. Mae'n bwysig bod ni'n gwneud y gwahaniaeth, yn gweld y gwahaniaeth, oherwydd mae'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn y Groeg yn disgrifio rhywbeth mawr. Rhyw fath o, wel, os chi eisiau bod yn bach yn graffig, teimlad yn y bowels yw'r gwir ystyr. Nid fi sy'n dweud hynny, y Groeg sy'n dweud hynny. Ond nid jyst rhyw pitio, ond mae'n corddi y tu fewn wrth feddwl amdanyn nhw. Chymod, mae gyda chi weithiau profiadau ni'n cael sydd yn gwneud i chi gorddi tu fewn. Neu chi deimlo'n sal bron. Weithiau, mae yna rhyw gorddi tu fewn, falle pan maen nhw'n dweud, anyway, yn enwedig menwod, dim bod fi'n awgrymu bod dynion ddim, ond butterflies in the stomach ar ddwrnod eich priodas. Y math yna beth mae hwnna'n teimlad da. Rhywbeth yn tu fewn i chi, lle chi'n teimlo. Mae'n llawenydd sydd yn cymryd drosto'ch corff cyfan. Ond fan hyn, mae'r tosturi mae'n teimlo'r compassion mae'n teimlo dros y bobl yma yn troi oddi mewn iddo fe. Mae'n edrych arnyn nhw a mae'n tristau'r fath raddau oherwydd bod yn edrych arnyn nhw ac yn gweld mor argoll yw nhw. Mor unig yw nhw. A fan hyn, mae rhaid i ni fod yn onest yn dos e. Pan i ni'n edrych ar y colledig, a'i compassion sydd gyda ni arnyn nhw. Ydy e'n corddi y tu fewn i ni oherwydd bod ni'n gweld mor argoll yw pobl. Mor unig yw pobl, mor anghennus yw pobl. A mae bod nhw yn ddefaid sydd heb fugail. Ac yn fwy na hynny, maen nhw'n ddefaid sydd wedi cael eu creu mwyn dilyn y bugail. Mae'r gair yn glir, i ni wedi cael ein creu mwyn bod mewn perthynas gyda Duw, mwyn addoli Duw, mwyn ei ogoniant e. I ni wedi cael ein creu yn fodau i addoli. A felly, pan ni'n edrych ar bobl, dylen ni wastod fod ni'n gallu gweld maen nhw fel defaid, yn bobl sydd mewn geiriau eraill yn chwilio am arweiniad. Maen nhw'n ofn, maen nhw'n ansicr, maen nhw'n crwydro, maen nhw angen cael eu bwydo. Dyn nhw ddim yn cael eu amddiffyn, a maen nhw angen cael eu amddiffyn. Maen nhw angen eu gofalu amdanyn nhw. Mewn geiriau eraill, maen nhw angen popeth mae bugail yn rhoi i ddefaid. Mae'n wir amdano ni, mae'n wir am bawb arall. Ond fi'n credu, os yw fi'n siarad am ein hunan, dwi'n gallu mynd i deimlo y corddi tu fewn i fi'n edrych ar eu pechod nhw, yn hytrach nag edrych tu hwnt i'w pechod nhw, a'i gweld nhw, beth sy'n creu y pechod yna, beth sy'n creu y diffyg yma ym mywydau pobl.
Dyna pam o'n i eisiau rhannu tystiolaeth Tom. Chi'n gweld, oedd e'n teimlo bod e'n methu ffitio mewn. Oedd e'n teimlo, oedd e'n swil, oedd e'n methu dygymod â bywyd ar y degau. A mae e'n troi at rhywbeth, at ddiod, at y botel. Pam mae e'n troi? Oherwydd dyw ddim yn gwybod lle i fynd, dyw ddim yn cael ei arwain. Mae fel dafad ar goll. Mae'n chwilio am rhywbeth a mae'n mynd i'r lle anghywir. Ond mae'r arglwydd yn ei ras wedi dod â fe nôl. Wedi dangos iddo fe ac oedd e'n gwybod, nath e ddim sôn am y peth, ond o'n i'n abod Tom, ges i'n fagu yn yr un eglwys a Tom. A oedd e'n rhannu trwy'r amser, oedd e'n dweud, pan o'n i yn yfed, o'n i'n gwybod fod e ddim yn digoni, achos o'n i wastod angen mwy. Oedd beth digon. A oedd e beth yn para. O'n i ddim yn hoffi pwy o'n i, oedd e'n dweud. Ond nawr fod e wedi profi yr arglwydd yn fugail, mae e wedi cael ei ddigoni. Dyw e ddim yn crwydro. Mae'n gwybod pwy yw e, mae'n gwybod pwy yw Dyw, a mae'n saff yn ei ddwylo fe. Ydych chi'n newid dramatig i fywyd rhywun. Lle ddi gynt ar goll yn chwilio yn y llefydd anghywir nawr, mae'n gwybod pwy yw e. Mae'n gwybod pwy yw ei fugail e. Mae'n gwybod beth yw pwrpas bywyd. Mae'n ddiogel. Nawr, os byddwn ni'n edrych ar Tom a jyst dweud, mae'n drist, ond yna fe sti dewis mynd a bod yn oeraidd yna fe, mae'n dewis yfed bob dydd a yna fe, os mae eisiau neud na, mae'n neud na. Le mae'n tosturi ni? Lle mae tosturi'r arglwydd Iesu ynddo ni? Eisiau ni ofyn y cwestiwn, ydy ni'n gallu gweld tu hwnt i bechodau pobl mewn un ystyr, neu gweld drwy eu pechodau nhw, beth yw y gwir broblem? Beth yw y gwir angen? Ydyn nhw'n chwilio am lawenydd? Ydyn nhw'n chwilio am identity? Ydyn nhw'n chwilio am rhywbeth i gael gwared ar broblemau gorffennol? Beth bynnag yw'r rheswm, dros yr anfodlonrwydd a'r annigonolrwydd, gwraidd hynny gyd yw natur pechod wrth gwrs. A'r ffaith ein bod ni ar wahân i Dduw. Ac wrth gwrs mae Iesu'n dod atyn nhw, mae'n tosturio, a mae'n gwybod beth yw'r ateb. Fe yw'r ateb. Y bugail da sy'n rhoi ei einioes dros y defaid. Ac yn yr un ffordd, ni'n gwybod beth yw'r ateb. Fe. Mae gyda ni yr un ateb ar arglwydd Iesu. A'r rhaint sydd gyda ni yw gallu dweud wrth bobl, chi'n edrych yn y lle anghywir. Chi'n troi at y person anghywir, neu at y peth anghywir. Chi'n ofni oherwydd hyn, beth bynnag yw y rheswm. Dewch at Iesu, dewch, profwch y bugail da, dewch i'r gorlan lle byddwch chi'n ddiogel. Ac os chi'n sylwi, mae Iesu yn delio gyda nhw drwy ei dysgu nhw. Dyna beth mae'n dweud yn y darlleniad. Dyw e ddim yn jyst mynd a rhoi cwtch iddyn nhw, achos bod e'n teimlo compassion. Beth yw'r ateb penna ar gyfer compassion yw dweud y gwir wrthyn nhw, rhoi'r ateb iddyn nhw, rhoi gobaith iddyn nhw. A felly mae e'n mynd ati i'w dysgu nhw. A mae'n treulio'r diwrnod cyfan wedyn, faint bynnag o'r diwrnod oedd ar ôl, yn dysgu 5,000 o bobl. 5,000 o bobl. Nawr, fel o'n i'n dweud, chi'n meddwl am hwnna nawr, wrth i chi wrando, fi'n gwybod, fel fi yn, mae'n bwydo 5,000 o bobl. Wrth gwrs bod e'n bwydo 5,000 o bobl. Mae'n gweud bod e'n bwydo. Fi'n deall. Ond meddyliwch am y peth fel hyn. Oedd gêm rygbi ymlaen neithwr, Dragons yn erbyn Leinster, a oedd gêm Scarlets ymlaen hefyd, right? Stadiwm Rodney Parade, Newport Dragons, right? Faint sydd fel arfer yn mynd i watcho nhw? 5,000 o bobl. Digon i lan nhw y stadiwm yna i gyd. Faint o bobl ar afryd sy'n mynd i watcho Scarlets? 6,500 mae'n debyg. Chydig yn llai na hynny. I gyd, mewn un lle, allwn ni ddim deall e. Mae'r capel dyn ni, mae'n dal tua 800 fi'n credu at y squeeze, mae'n debyg. Mae'n anodd dychmygu hwnna'n llawn. Dychmygwch 5,000 o bobl. Triwch ddarlunio fe yn eich meddyliau. I gyd, dim microphone, dim sound systems, dim byd, jyst yn gwrando ar Iesu.
eu sylw nhw wedi chwilio arno fe. Pam? Oherwydd mae'n siarad geiriau sydd yn dod â bywyd i eneidiau pobl. Oherwydd bod e'n rhannu gobaith gyda nhw. A maen nhw'n transfixed. Dyn nhw ddim yn symud. Oherwydd bod nhw jyst eisiau gwybod mwy am y bugail da. Maen nhw eisiau gwybod mwy am y Meseia. Mwy am y gobaith sydd yn athro Iesu Grist. A chi'n gwybod, dylen ni fod yn rhyfeddu at hwnna. Dylen ni fod yn rhyfeddu. Y broblem, fel ni'n dweud ar y dechrau, yw bod ni wedi clywed gymaint o weithiau, mae jyst yn rhan o, i ni'n gwybod, mae'n bwydo 5,000. Ond mae hwnna'n rhyfeddo. 5,000 o bobl yn gwrando ar un dydd, dyn trwy'r dydd, nes bod ni'n nosi, a dyn nhw ddim eisiau symud. A chyfod pan o'n i'n paratoi, os fi'n onest, byddwn ni'n gweddio fwy o'r arglwydd, byddwn ni wrth yn bodd os bydde hynny'n digwydd eto. Os bydde yna 5,000 o bobl yn fodlon dod a gwrando a'r bobl yn siarad am y gobaith sydd yn Iesu Grist. Achos yr un gobaith yw e. Does dim byd yn wahanol am beth i ni'n rhannu a beth oedd yr arglwydd Iesu'n yn rhannu. Heblaw y ffaith, wrth gwrs, bod e'n dweud mai fe oedd y gobaith. I ni nawr yn dweud fe yw y gobaith hefyd, wrth gwrs. Ond yr un efengil yw e. Yr un broblem sydd o bechod a'r un ateb sydd, Iesu Grist. Cofiwch hynny. A cofiwch os oes 5,000 o bobl yn fod yn dod â rhedeg o gwmpas llyn mwyn gwrando arnyn nhw, pam ddim heddi? Os mae'r ysbryd yn dymuno. Os mae'r arglwydd Iesu'n ei galw nhw. Pam ddim heddi? Mae'n digwydd nawr yn Kentucky. Sa'n gwybod chi gweld ar y newyddion. Mae'n debyg bod yna rhyw fath o adfywiad yn digwydd yn Kentucky. Lle mae llwyth o bobl mewn rhyw brifysgol yn dod at ei gilydd. Cannoedd, falle miloedd erbyn hyn. Ac yn dod ac yn ildio i bywydau'r arglwydd Iesu. Y temtasiwn fan'na bod yn dubious y fe, wel, ni wedi clywed hwnna ar blaen. O dychmygwch os byddech chi wedi bod fel yna yn 1904, neu'r un cyn hynny. Bydde well da fi feddwl, wel, arglwydd, ni'n dymuno gweld rhagor o ffrwyth. Mwy o eneidiau yn cael ei achub unwaith eto. A felly, dyna natur Iesu Grist. Mae e'n dangos compassion. I ni'n rhyfeddu at hynny. Ac i ni'n efelychu hynny, yn copio hynny, dymuno bod ar un math o dosturi compassion ar arglwydd Iesu tuag at y defaid colledig heddiw. Mae e wedi'n casglu ni, i ni'n rhan o'i gorlan e, i ni'n ddiogel yn ei ddwylo fe. Clod i'r arglwydd. O beth am y gweddill? Nid just rhyw bobl annoying yw nhw, nid just rhyw bobl sydd yn pechu a ni ddim yn hoffi y pechod nhw yw nhw. Pobl sydd angen Iesu Grist yw nhw. Pobl sydd angen bugail yw nhw. A'n gwaith ni yw dweud arglwydd helpa fi i wneud un hysbys fel y bugail da. Yn drydydd, fi eisiau mynd nôl nawr at natur disgyblion. Nawr, ar ddiwedd y diwrnod, mae'n dechrau nosi, mae'n dweud wrthyn ni, chi'n sylwi pwy sy'n stopo yr holl ddysgu mae Iesu'n wneud. Ydy'r dyrfan troi rownd ac yn dweud, ni wedi cael digon nawr a ni bach yn pecysh, ni angen mynd i'r bwyd nawr, sori, ni'n mynd. Na. Mae'r disgyblion yn stopo Iesu ac yn dweud, na fe, digon nawr, i ni'n pecysh, i ni angen bwyd. A felly mae'n nosi, mae well i ni nawr ddechrau, wel, actually, dwi ddim yn gofyn i Iesu, maen nhw'n dweud wrth Iesu. Gollwng nhw'n rhydd. Sydd, pwy yw'r meistr? Iesu yw'r meistr. Dyle bod nhw ddim yn gwneud hynny. Maen nhw'n gwneud camgymeriad fan hyn. Ond fi'n credu bod nhw fan hyn, a mae'n rhybydd i ni ddim yn gwybod beth oedd cymhellion y disgyblion. Ond sylwch, nhw sydd yn torri mewn, yn torri drwy'r sgwrs, yn torri drwy'r dysgu fan hyn, ac yn dweud, mae eisiau ni fynd nawr a gadael iddyn nhw fynd i gael bwyd. Mae'n swnio i fi, yn sicr, fel bod nhw'n meddwl am ei boliau. Yn fwy na maen nhw'n meddwl am eneidiau y bobl yma. Ac i ni, os i ni'n onest, yn gallu bod fel yna hefyd. I ni'n meddwl mwy am ein boliau ni, am ein sefyllfaoedd ni, nag ydy ni am eneidiau pobl eraill. Mae eisiau ni fod yn ofalus am hynny. Ond, eto gallwn ni roi benefit of the doubt i'r disgyblion. Falle bod nhw yn poeni am foliau y bobl yma. Ond mae hwnna'n dangos rhywbeth i ni hefyd am Iesu. Beth mae Iesu'n gwneud? Wel, mae'n troi atyn nhw a dweud, na fe rhowch fwyd iddyn nhw. Os ti'n poeni am ei boliau os chi'n poeni am ei boliau nhw ddisgyblion, rhowch fwyd iddyn nhw. A dyna beth mae Iesu'n dweud.
Pan mae'n dweud yw e'n disgwyl bod nhw'n gallu bwydo, bod 12 o bobl yn gallu bwydo 5,000 o bobl? Na, dyw e ddim. Mae eisiau defnyddio hwn fel teaching moment, right? A be mae'n neud yw mae'n dangos iddyn nhw, ydych chi'n gallu darparu ar gyfer y bobl yma? Mae Iesu wedi darparu ar eu cyfer nhw yn ysbrydol yn barod. Mae wedi dysgu nhw. Mae wedi dangos compassion i'r galon ac i'r enaid trwy dysgu nhw am yr efengil, am y Meseia, am eu pechod nhw. Be mae'n ei nawr? Wel, unwaith eto, yr whole person approach, mae'n gofalu am eu cyrff nhw. Mae'n gofalu am eu boliau nhw. Mae'n nawr yn rhoi bwyd i'w ddefaid. Mae'n dweud, ewch nawr te, ewch i ofyn o gwmpas, faint o fwyd sydd gyda ni. A fi'n siŵr, cwis ysgol Sul, byddai Nigel yn gofyn, sawl torth, sawl pysgodyn, byddech chi gyd yn gallu ateb 5 torth, 2 pysgodyn. Ydy hwnna ddigon i 5,000? Wel na, wrth gwrs bod e ddim. Ddim o bell ffordd. Ond beth mae'r arglwydd eisiau iddyn nhw weld yw, nid y disgyblion sydd yn gyfrifol fan hyn. Nid y disgyblion yw ateb problemau y bobl yma. Iesu yw e. A maen nhw'n colli golwg ar pwy yw Iesu, yr un sydd yn darparu popeth. Mae yr un arglwydd sydd wedi dod â manna o'r nefoedd i'r Israeliaid. Yr un arglwydd. Yr un Duw. Felly pan bod e'n methu darparu nawr heddi? Wrth gwrs bod e'n. Dim ond i ni ofyn. Ac felly mae e'n darparu. Mae e'n camu mewn a mae e'n gwneud gwirth. Ac yn rhyfeddol, sa'n gwybod os chi'n meddwl bod e'n rhyfeddol, fi'n meddwl bod e'n rhyfeddol. Mae e'n defnyddio beth sydd gan y bobl mwyn darparu. Mae'n defnyddio'r 5 torth ar 2 bysgod, doedd e ddim angen nhw, ond mae'n defnyddio beth mae e'n derbyn ac yn rhoi reina mas. A nawr, gallwn ni pregethu pregaeth gyfan just ar hwnna. Ar y ffaith bod yr arglwydd yn cymryd yr ychydig sydd ganddo ni ac yn ei ddefnyddio fe mwyn i ogoneddu fe. Mae'n gallu cymryd yr ychydig bethau anigonol, yr doniau, y cyfan sy'n anigonol ganddo ni, a mae'n gallu gwneud beth bynnag mae e'n ei fwriadu trwyddo fe yng ngrym ei ysbryd. Ond sa'n mynd i wneud pregaeth arall gyfan nawr ar hynny, peidiwch y poeni. Ond beth i ni'n gweld yw, mae e'n fugail y defaid, a mae'n fugail y praif, os mae hwnna'n neud sens. Mae'n fugail i bob enaid, ond mae hefyd yn fugail i'r eglwys. Mae'n fugail i bawb. Mae'n gofalu am bob un ohonyn nhw. Mae'n reit ddiddorol, mae'n gosod nhw mas, a nid damwain yw hyn, fel bydde, mae'n debyg, yn ôl be fi wedi darllen, fel bydde bugail yn gosod mas preiddiau o ddefaid. Chi'n sylwi, nath e grwpio nhw mewn 150. A dyna'n aml fydde bugail pryd hynny'n gwneud. Bydde fe'n mynd â nhw ac yn gosod nhw mas mewn grwpiau o 150, fel bod preiddiau gwahanol i gael. Dyna pa mae sôn yn y Beibl weithiau, ddim o'r praif yna. Bydden nhw gyd o fewn yr un corlan, ond bydde preiddiau gwahanol i gael. A nag yw'n amazing bod Iesu bron yn trin nhw fel defaid. Ewch nawr, ystyr y gwair fyna, yn eich preiddiau chi, a na eich bwydo chi. Na i'w falu amdano chi. Na eich caru chi. Nid yn unig trwy roi'r efengil i chi, ond trwy eich bwydo chi'n gorfforol hefyd. Mae'n atgoffa fi o be mae Iesu'n dweud, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Duw, a rhoi'r cyfan arall sydd ei angen yn ychwaneg i chi. Ceisio'r efengil, cael eich bodloni'n ysbrydol y bydd yr arglwydd yn gofalu am y gweddill. A dyna beth ni'n gweld fan hyn, fod yr arglwydd o ran ei natur yn tosturio ym mhob ffordd. Does dim rhaid fod yn ei bwydo nhw hyd yn oed. Ond yn ei rym, yn ei ras, mae'n gwneud y wirth yma. A trwy wneud y gwirth, wrth gwrs, mae'n dangos pwy yw e. Mae'n dangos nid dyn cyffredin yw hyn. Fel o'n i'n dweud cynt, mae'r teaching moment mae'r disgyblion yn hanfodol. Beth mae'n dweud wrthyn nhw yw, does na ddim un person dynol sydd yn gallu cymryd 5 torth o 2 bysgodyn a bwydo 5,000 o bobl. Os e? Does neb yn gallu gwneud na. Duw yw'r unig un sy'n gallu gwneud hynny. A felly mae'n datgifio ei hun i fod nid jyst pwy mae'n dweud yw e, ond pwy mae'n dangos yw e. Mae'n bwysig. Dwi ddim jyst yn talk the talk, he walks the walk. Mae'n dangos, mae'n rhoi tystiolaeth i ni. Mae'n dweud fi yw'r Meseia, mae'n dangos fi yw'r Meseia. Fi yw'r arglwydd. Fi yw eich Duw chi. Fi yw y bugail sydd ei angen.
Derbyniwch fi. A dyna'r anogaeth mwyaf i ni fan hyn. Controversial point, falle, sa'n gwybod. Ond sa'n credu mae'r peth pwysica yn y darn yma yw y wyrth. Sa'n credu mae pinnacle y darn yma yw'r wyrth. Fi'n credu mae'r pinnacle yw'r adnod lle mae'n dweud wrthyn ni fod Iesu'n tosturio at y bobl, oherwydd bod nhw fel defaid heb fugail. Dyna lle mae'n dechrau. A dyna lle mae'n cynnig gobaith iddyn nhw sydd yn dragwyddol. Mae'r wyrth arall yn dangos ei natur, Ond heb y dysgu, heb yr rhannu'r efengil, maen nhw jyst yn gwybod pwy yw Duw. Nid yn gwybod sut mae gyrraedd fe, nid gwybod sut mae ymateb iddo fe. A mae'r un peth yn wir i ni. Gall Duw ein defnyddio ni, o ran ein tystiolaeth ni, i ddangos ein bod ni'n wahanol, i neu gwirthio trwyddo ni hyd yn oed, os mae'n dymuno. Ond mae rhaid i ni gofio, gall pobl weld hynny, edrych arno ni, o, maen nhw'n wahanol. Maen nhw rhywbeth yn wahanol amdanyn nhw. Mae bron fel bod Duw gyda nhw. Ond mae dal angen bod ni'n dweud wrthyn nhw sut gallen nhw brofi Duw. Sut gallen nhw brofi'r arglwydd Iesu ar waith yn eu bywydau nhw. Dyna pam mae eisiau gair a gweithred, wrth gwrs. Gweithredoedd sydd yn unig yn cael ei darparu drwy nerth yr ysbryd glân, ond ar yr un pryd y geiriau sydd yn dweud wrth bobl eraill. Dyma sut mae cael hwn ar dy gyfer dy hunan, dy fwyd dy hun. Nid jyst bod pobl yn gweld bod ni'n wahanol, ond bod ni'n gallu dweud wrthyn nhw, dyma ffordd iachawdwriaeth, dyma Iesu Crist. Felly cofiwch, mae natur Iesu'n fendigedig. Mae e'n compassionate, mae e'n gariadlon, mae e'n raslon, mae e'n fugail sydd yn gofalu am y defaid. Mae e'n ein derbyn ni, mae e'n maddau ni a dyn ni'n rhan o'i braidd e. Diolchwch i'r arglwydd. Mae hefyd yn gallu'n defnyddio ni i rannu yr efengil gyda pobl eraill. Mae hefyd yn gallu defnyddio beth bynnag i ni neu roi iddo fe yn offrwm, fel y 5 torth a'r 2 bysgodyn yna. Mae'n cymryd y 5 torth a'r 2 bysgodyn a mae'n gwneud gwirthiau gyda nhw. Nid oherwydd beth sy'n cael ei ddarparu, ond oherwydd yn wylo pwy maen nhw nawr. Rhowch eich hunan yn gyfan gwbl yn wylo'r arglwydd a mi wneithio bethau rhyfeddol trwyddwch chi. Gallech defnyddio chi i fod yn sianel i siarad bywyd i eneidiau rhywun arall sydd yn farw yn ei cymweddau. Dychmygwch hynny. Ond ar ddefen hyfryd ar ddiwedd ein bywydau bod ni'n gallu dweud mae'r arglwydd wedi defnyddio yr ychydig fi wedi rhoi yn ei ddwylo fe a wedi gwneud gwirthiau. Er clod i'w enw. Amen.